Cailing fan. Mereknya apa ini? Nih, saklarnya. Waduh, saklarnya udah seperti ini bentukannya. Coba kita nyalain. Aduh, bunyi guys. Aduh, membahayakan. Udah nggak nyala, rusak. Kita nyalain yang wall fan aja. Satu itu mas pion pas pertama, speed 1. Speed 3. Kita geser ke sini. Ini Carslan, merek baru nih. 1, 2, 3. Carslan. Wih, seger nih. Baru pertama kali nemu Carslan. Lanjut, mas pion 5 baling-baling. 1, 2, 3. Oke, kipas pertama, kipas kedua, kipas ketiga. Kita matikan. Posisi 1. Posisi 0. Posisi 0. Oke.